Dzisiaj zaprezentuję Państwu legendarną na swój sposób maszynę do pisania, czyli tak zwaną piątkę Underwooda. Tutaj ten konkretny egzemplarz w takim pełnym zestawie, bo z oryginalnym sygnowanym kufrem. Jest też tak sygnowany jakby płachta, pokrowiec. Troszeczkę już w kiepskim stanie, ale napis się zachował. Tak oto prezentuje się sama maszyna. Model numer 5 był produkowany mniej więcej od roku 1900 do 1933 roku. Jest to chyba egzemplarz, który został wyprodukowany w największej ilości egzemplarzy, bo blisko 4 miliony sztuk. Tak symbolicznie można przyjąć, że ten 1900 rok jest pierwszym rokiem. No, tak naprawdę modele numer 1, 2, które były bardzo podobne do piątki Underwooda, były produkowane już 3 lata wcześniej, czyli od 1897 roku. Jest to maszyna, która odniosła największy komercyjny sukces chyba na rynku maszyn do pisania. Generalnie wyznaczyła pewien paradygmat w zakresie biurotechniki na tamte czasy. Była pionierska pod pewnym względem. Potem opowiem też pod jakimi względami. Potem było już tak, że praktycznie większość producentów tradycyjnych maszyn do pisania tworzyła właśnie maszyny do pisania w oparciu o Underwooda z podobnymi rozwiązaniami technicznymi, o podobnej bryle, budowie. To, co zadecydowało o sukcesie komercyjnym tej maszyny, to było przede wszystkim możliwość pisania z tak zwanym pismem widocznym. Czcionki uderzały w wałek z przodu i od razu po napisaniu, po uderzeniu było widać, co jest napisane. W wielu wcześniejszych maszynach do pisania czcionki uderzały od dołu. Trzeba było przekręcić wałek, wysunąć papier, żeby zobaczyć, co zostało napisane. Było to dosyć niewygodne. Poza tym maszyna umożliwiała dużo szybsze pisanie niż wcześniejsze modele, gdzie ten mechanizm pisania był trochę inny. Czcionki, na przykład jak w Blickensderferze, były osadzone na takim kole piśmiennym. Można też przytoczyć przykład Mignonów, gdzie pisanie z dzisiejszego punktu widzenia jest ciekawe, natomiast na tamte czasy było dosyć niewygodne i dużo wolniejsze niż w przypadku tego typu maszyny. Dużą rolę odgrywa też czterorzędowy układ klawiatury z pojedynczym zmieniaczem. Wcześniejsze maszyny, jak na przykład Smith Premier 10, miały więcej rzędów klawiatury. Każdy znak był na osobnej czcionce. Nie było w ogóle klawisza zmieniacza. To jest jakby standard, który potem okazał się najlepszy pod względem walorów takich użytkowych. Ważne jest tutaj też użycie rolek z taśmą barwiącą, czy wcześniej właśnie jak wspomniany Blickensderfer miał taki wałeczek nasączony tuszem. Generalnie użycie taśm barwiących z takim systemem przesuwu taśmy w jedną, w drugą stronę jest dużo wygodniejszy. Dużo wygodniej i łatwiej też wymienić taśmę, niż chyba nasączać wałeczek tuszem. Generalnie mówi się, że Underwood był pierwszą maszyną, która oferowała pismo widoczne, natomiast w rzeczywistości tak nie było, bo były inne modele przed Underwoodem, natomiast na pewno Underwood był pierwszą maszyną, która odniosła tak duży sukces komercyjny pod tym względem. I pewnie dlatego
jest uznawana za pierwszą maszynę z pismem widocznym. Bryła maszyny otwarta. Ten konkretny egzemplarz pochodzi z 1924 roku. Tutaj z tyłu mamy podane patenty. Po nich też można mniej więcej ustalić, z jakiego okresu maszyna pochodzi. Połączenie czerni lakieru z elementami niklowanymi. Wrzucimy papier. Aż taki dosyć jeszcze ozdobny krój czcionki. Też maszyna ma już dosyć pokaźny numer seryjny, bo jest to 1 783 000 z hakiem. Bardzo ładnie, miękko, dosyć pracuje. Tutaj czcionki zostały wyczyszczone, całe cięgna powyciągane. Jest po przeglądzie. Spacja dosyć długa, myślę, że w miarę wygodna, dobrze się jej używa. 2 klawisze zmieniacza po lewej i prawej stronie. Klawisz trzymacza jest z prawej strony klawiatury, rzadziej się tam znajduje, częściej jest z lewej strony. Tak. Dobrze, udało się odblokować. Tutaj jest klawisz zmieniacza koloru taśmy. Gdyby była dwukolorowa, możemy pisać w kolorze czarnym lub czerwonym. Tutaj mamy suwaki marginesowe. Zsuniemy je maksymalnie. Underwood ma pewne takie smaczki estetyczne, które ja bardzo lubię. 2 z nich znajdują się w okolicy czcionek. Uda się pokazać. Tu jest generalnie taki, pod czcionkami znajduje się taki woreczek z peletem ołowianym. I nawet tutaj ta tkanina na tym woreczku jest opisana, ma tutaj jest opisane, że właśnie znajduje się tam pelet, jest oznaczenie Underwood. No wygląda to bardzo ładnie. Na skraju tego woreczka jest jeszcze taka blaszka miedziana. W wielu egzemplarzach znajduje się tutaj data. Bardzo często, o ile dobrze pamiętam, jest to 1897 rok. Oczywiście nie jest to rok produkcji maszyny, ale chyba to wskazuje na pierwszy rok, kiedy w ogóle te Underwoody były produkowane. Tutaj nie ma akurat tej daty, ale w wielu modelach jest ona tam wytłoczona. Co takiej podstawowej obsługi, tutaj mamy zwalniacz wózka. Możemy go przesunąć swobodnie w lewo, w prawo. Z tej strony mamy wybity numer seryjny wraz z oznaczeniem modelu. Tutaj mamy taki uchwycik od przesuwu ręcznego taśmy barwiącej. Możemy go też przesuwać w pozycji jakby do środka maszyny i na zewnątrz. Wtedy zmieniamy kierunek przesuwu taśmy. Z tyłu możemy sobie zaznaczyć znaczniki tabulacji. Gdzie chcemy, żeby wózek się zatrzymał, możemy go w zakresie tej szyny tutaj, tej skali przesuwać. Z tyłu mamy też sprężynę naciągającą tutaj wózek. Ciekawostka jest, możemy tą sprężynę nakręcić, żeby powiedzmy zwiększyć siłę naciągu. Z tego co pamiętam, najpierw należy zwolnić śrubkę, która tutaj jest blokadą, i potem tak, zwalniamy odkręcamy tą śrubeczkę małą
Dodatkowo tutaj musimy zwolnić w dół i wtedy możemy nakręcić nieco tą sprężynę. Z tej strony wałka mamy wierszak. On operuje w 3 pozycjach, przesuwając do nowej linijki. Tutaj przesuwał się nam papier o 1 odstęp, natomiast tutaj o większą ilość odstępów. Tutaj mamy taki przycisk, który jakby wysprzęgla wałek, jakby dezaktywuje wierszak w rączce. Tutaj mamy klawisz cofacza, klawisz aktywujący tabulację, zgodnie z tym, gdzie te znaczniki z tyłu zostały ustawione. Tak się ten wózek wtedy przesuwa i zatrzymuje. Z tej strony wałka mamy zwolnienie docisku wałka. Wtedy możemy sobie papier swobodnie ustawić w pozycji, w której, żeby go wyrównać. Tutaj jest jeszcze taka dźwigienka. Ona też jakby wysprzęgla wałek z takiego trybu stopniowego. Tutaj się przesuwa wałek o skok zębów w kole zębatym, natomiast tutaj przesuw jest ciągły. No, z tej strony wypolerowany dzwonek. Warto zwrócić uwagę też na rolki na taśmę barwiącą w Underwoodach, ponieważ są one nieco mniejsze, mają nieco mniejszą średnicę niż te zazwyczaj używane w takich tradycyjnych okołowojennych maszynach do pisania. Warto to podkreślić, bo czasami są zakładane taśmy te standardowe i one się po prostu blokują w tym gnieździe i wtedy przesuw taśmy się blokuje. Z najważniejszych funkcji chyba tyle. Zmierzymy maszynę. Jest to maszyna typu gabinetowego, aczkolwiek dosyć zgrabna. Tutaj jeszcze w komplecie jest taka podkładka filcowa. Wszystko zachowało się w oryginalnym stanie. Co do wysokości, mierzę tutaj bez tej drewnianej podstawy. No to jest około 25 cm. Szerokość 38 cm. Zmierzymy jeszcze głębokość. Z 32 cm można przejąć 32,5. Dziękuję Państwu.